Bertenggek punai di pohon jati, bersiul girang suara berhias. Oskarika Hasrudin nama diberi, izinkan memperaga busana rungus, kopi buzian sokobiai. Suku kaum Rungus merupakan penduduk terbesar di kawasan utara Sabah yang merupakan penduduk asli Kepulauan Borneo sejak berabad-abad lamanya. Suku kaum Rungus kebanyakannya mendiami kawasan Kudat, Kota Marudu, Titas hingga ke Paitan dan juga kepulauan sekitar Kudat. Marilah kita mengenali dengan lebih mendalam pakaian tradisional wanita Rungus. Pakaian yang saya peragakan telah dipelihara keasliannya oleh suku kaum Rungus sejak berabad-abad lamanya. Wanita Rungus pada zaman dahulu sentiasa memakai busana ini, namun seiring peredaran zaman kini, busana ini hanya dipakai ketika majelis perkawinan, pesta magahau, dan majelis rasmi tertentu. Warna hitam dipilih sebagai warna asas pakaian berdasarkan kepercayaan nenek moyang bahwa warna gelap melambangkan kekuasaan atau ketuhanan yang diyakini dapat melindungi si pemakai daripada makhluk-makhluk halus yang jahat. Komponen pakaian tradisi wanita suku kaum Rungus dari kepala terdiri daripada titimbok bermotifkan flora, sisingal bermotifkan sinusuk rebung, rampai bermotifkan flora, tanting-anting bermotifkan flora, tinggot bermotifkan sinusuk rebung, pinakol diperbuat daripada pelbagai motif manik, sandang pada asalnya diperbuat dari tulang binatang, tinggol diperbuat dari pelbagai gabungan manik, sulau diperbuat daripada cengkerang, manik, dan loceng. Ganggalung diperbuat dari tembaga, longun banat onggolitan ditenun, banat onggolitan juga ditenun, tapi kinoriki dan giring juga ditenun, torot dan lombokon diperbuat dari tembaga, manik, dan loceng. Satu diperbuat dari tempurung kelapa, saring diperbuat dari tembaga, gelinsung diperbuat daripada siput, dan lungkaki diperbuat daripada tembaga. Nilai keseluruhan busana wanita ini pula dianggarkan melebihi Rp4.000 mengikut kualiti bahan yang digunakan. Bagi masyarakat Rungus, pakaian tradisi merupakan harta pusaka daripada ibu kepada anak-anak kerana nilainya yang tinggi dan cara penghasilan yang amat sukar. Salah satu perhiasan manik yang paling kompleks adalah pinakol. Pembuatannya memerlukan kemahiran mencantum manik yang tinggi seperti teknik ikatan dan jahitan. Harga aksesori ini mencecah ribuan ringgit karena keunikan susunan maniknya dan motif yang menarik. Cara tradisinya, pembuatan manik pinakol adalah terhad disebabkan faktor bilangan manik yang sedikit dan sukar diperoleh pada masa itu. Manik diperoleh melalui pertukaran barang di antara pedagang Cina maupun Brunei dengan masyarakat tempatan. Ketika itu, mereka mengamalkan sistem bata karena mata uang belum diperkenalkan. Seseorang yang memiliki manik pada ketika itu dianggap berstatus tinggi atau kaya karena manik dilihat sebagai barang mewah yang sangat mahal. Sebabkan hal ini, maka pinakol dianggap warisan yang amat berharga dan mempunyai nilai estetika tersendiri. Pinakol dipercayai mempunyai semangat spiritual yang datangnya daripada roh nenek moyang. Lazimnya, pinakol diperturunkan kepada waris perempuan karena dikaitkan dengan kecantikan. Oleh itu, anak perempuan harus mempelajari serta menjaga aksesori ini dengan baik dan ditegah menghilangkannya.
Terdapat variasi penceritaan menarik di sebalik motif yang dihasilkan dalam Manik Pinakol ini. Misalkan Tiningulung, lelaki Rungus, dan Tinugarang, seorang lelaki yang berbangsa selain Rungus, bermusuhan karena ingin merebut Binusa, seorang gadis yang sangat cantik. Maka berlaku pergaduhan di antara mereka, dan akhirnya Tinugarang terbunuh akibat ditikam menggunakan inom puling senjata oleh Tiningulung. Apapun bentuk ceritanya, namun jelas bahwa keempat motif ini memberikan satu nilai sejarah unik bagi masyarakat Rungus yang berjaya diterjemahkan dalam bentuk corak-corak manik. Titik tolak daripada kejadian tersebut, masyarakat Rungus mengabadikan kisah ini dengan mencipta motif agar dikenang sepanjang zaman. Kain tenunan Rungus adalah penghasilan yang memerlukan kepekaan terhadap alam semula jadi yang dijadikan sebagai panduan dalam mereka cipta motif, dan hasil dari kepekaan itu, maka lahirlah kain yang dipenuhi dengan berbagai jenis motif sebagai ragam hias pada hasil tenunan tersebut. Motif ini dikategorikan mengikut 5 kategori, antaranya yang pertama berbentuk orang, yang kedua berbentuk semangat atau hantu, yang ketiga berbentuk binatang seperti cicak, biawak, katak, ular, yang keempat bersumberkan geometri seperti piramid, tangga, pagar, dan kelima bersumberkan tumbuhan seperti bunga, rotan, rabung. Sebagai kesimpulan, marilah kita menjaga dan mengekalkan keaslian pakaian tradisi suku kaum masing-masing dengan mempelajari cara penghasilannya agar karya nenek moyang yang unik dan sempurna ini tidak hilang di telan zaman. Saya ingin mengakhiri peragaan pakaian ini dengan sebuah bahul atau pantun Rungus. Singaraiku di Rinandu, sangadaw morod-morod, puluhoyanku igonit, moyoyawan tumago. Sekian kaum sepatan.